Кок фестиваль ик жапыште Йошкар-Олаште «Шӱвыр» да «Многоликая Россия» тӱнямбал фестиваль-влак пырля тӱҥалтышым налыныт. Палемдем, кокытшат Марий Элын историйыштыже икымше гана эртаралтеш. «Шӱвыр» фестивальыш Германий, Швеций, Эстоний, Венгрий да моло кундемла гыч шӱвырзӧ-влак онлайн йӧн дене ушненыт. «Многоликая Россия» калык сем ӱзгар дене шоктышо коллектив-влакын усталыкыштым акла. Фестиваль-влакым Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театрыште пайремлын почыныт. Иван Каменщиковын шоктымыжым ончен, тиде айдеме сем ӱзгар денак шочын, шоналташ лиеш. А вет кидыш тудо шӱвырым шукерте огыл налын. Мый шӱвырым почеш кидыш налнам икта 11 ий ончыч. Мый уже культура колледжым тунем пытаренам, университетыш пуренам. Вот тунам гына, хотя мый семӱзгар денак шокташ тунемынам, но тунам марте кузе аптыраненам, вожылнам кидыш налаш. Ачам ужын, мый лӱдынам, ачам могай моторын чаплын шокта, кузе мый тыге кертам ман. Вара кузе тыге лекте. Мый шкем семын йолташ дене пырля тӱрлӧ семын кучылтынна тиде семӱзгарым, шӱвырым. Но таче ойыртемалтше тыгай проект Григорий Архиповын «Шӱвыр Project». «Шӱвыр Sound Project» — тиде пырля шоктышо шӱвыр, яковыж, кӱсле, орган, флейта да скрипке. Уло тӱнямбалне тиде эксперимент сынан практике икымше гана шукталтын. Шӱвыр, кӱсле да орган тыгак эксперимент семын икымше гана калык ончылно пырля йоҥгалтыныт. Тӱрлӧ марий семӱзгарым пырля сценыште тергаш шонымаш уста дирижер Григорий Архиповын. Тиде фестиваль вашеш шочын. Наш проект, который называется «Шӱвыр Sound Проект», то есть «Шӱвыр» — это название, которое приурочено к фестивалю, который сегодня проходил, да? Sound — это как работа со звуком, потому что звучание, электрические синтезаторы, различные синты, да, как мы их называем, сочетание этого. И проект, потому что этот проект подготовлен специально для этого фестиваля. Вообще соединение этнической музыки, нашей марийской замечательной инструментальной музыки мне всегда было интересно. Я вообще очень сильный поклонник этого направления. И соединение его с современными какими-то звуковыми технологиями для меня это очень близко. И я очень рад, что появилась такая возможность в виде этого проекта, где можно было попробовать это сделать. Шӱвыр марий калыкын ик эн тошто семӱзгарже. Таче тудын дене шоктен моштышо еҥ шагал вашлиялтеш. А вет шке жапыштыже ик марий пайремат, поснак сӱан, туддеч посна эртен огыл. Шӱвырым тачысе илышыш угыч пӧртылтен, тӱрлӧ моло семӱзгар дене пырля сценыш лукташ. Тиде амал дене Марий Элыште икымше гана «Шӱвыр» тӱнямбал фестиваль почылтын. Пандемий жаплан кӧра тудо онлайн эрта гынат, участник-влак ятырын ушненыт. Германий гычын уло участник-влак, Швеций гычын, Эстоний гычын, Венгрий гычын уло. Ну, а Россий кундем ончалаш гын, Чувашский республика гычын, Башкортостан гычын, Татарстан гычын, Ижевск гычын улыт. Ну и мутат уке, конечно, мемнан марий коллектив-влак, да, шӱвырзӧ-влак, тиде и Морко район гычын, Куженер, Шернур район гычын, Йошкар-Оласе, да, тӱрлӧ-тӱрлӧ вот тыгай кушто мемнан шӱвыр эше аралалт кодын, вот тудо коллектив-влак шкеныштын программыштым ямдыленыт. Лач шӱвыр дене шоктымо веле огыл тиде программа-влак, шӱвырым тӱрлӧ семын кучылтмо программа-влак, шӱвыр почеш кузе муреныт ожно, да, кузе куштеныт, вет ожно гармонь лийын огыл, баян лийын огыл, значит, калык семын ӱзгар почеш мурен куштеныт. Мурыжым калык семӱзгар почеш йоҥгалтарымат тачысе сем тӱняште у. Тиде ойыртемымак «Многоликая Россия» фестивальыште ончыкташ тыршеныт. Мыйын чон пешак кугешна мемнан марий семӱзгар-влак дене. Пеш чӱчкыдын мый сценышке лектын ом керт. Молан? Мемнан пеш чӱчкыдын огеш лий тыгай концерт-влак. Но таче ме почына кугу фестивальым. Мый чот кугешнем, мемнан театрыште шоктат марий сем ӱзгар-влак. «Многоликая Россия» фестиваль калык семӱзгар оркестр-влакын сылнылыкыштым ончыкта. Ик регион гыч весыш куснылшо фестиваль тений нылымше гана участник-влакым чумырен. Ты марте тудо ятыр олалаште эртен да 203 ий ончыч шочшо калык семӱзгарым угыч илышыш пӧртылтен, калык ончыко луктын. Впервые здесь фестиваль проходит «Многоликая Россия», потому что, во-первых, ну, не потому, что впервые, а выбрали, потому что здесь замечательные коллективы, которые участвовали у нас неоднократно во всех фестивалях. И здесь проживает лауреат премии «Душа России», руководитель как раз ансамблей гусляров марийских «Кёсле» Фаина Викторовна Эшмякова. Поэтому, видите, оно все сложилось так, что именно здесь мы и собрали. Я хочу сказать, что вообще начало четвертого всероссийского конкурса именно здесь происходит, в Марий Эл. Потому что после этого будут еще региональные отборы в этом году в Иркутске, это Сибирь, Дальний Восток. В следующем году еще 2-3 территории. И в 2022 году мы, так сказать, проведем завершение этого большого в самом деле такого проекта, который берет свое начало с 2006 года. «Многоликая Россия» фестивальыш тений кумло утла тӱрлӧ кундем гыч 53 тӱрлӧ коллектив да ансамбль чумырген. Морко кундем калык семӱзгар ансамбльланат нунын коклаште лияш пиал шыргыжалын. Таче мемнан кугу куан, тыгай кугу сценыште театр, опера, балетышке икымше гана лектын улна. Мый гын кунам лектын шогалем сценышке, мыйын шӱмем сайын шолаш тӱҥале. И сандене шонен, кузерак сайын ончыкташ мемнан коллективнан шкенан композицийнам. Тиде композиций мемнан мыйын шонымаште лекте. Молан манаш гын, мемнан тиде исполнитель-влак сай шкеныштын кӧргӧ чон ден чон поянлыкшыштым, шкеныштын мастарлыкыштым сайынак ончыктен пуышт. Сандене нунылан пеш кугу таум каласыме шуэш. Таза лийышт, кужу ӱмыран, тыгаяк весела, поро кумылан. А тыгай фестиваль мыланна кӱлеш. Тиде шӱвыр фестиваль «Многоликая Россия» кок гана кок фестиваль иктыш ушен, тиде, конечно, сай. Шӱвыр тӱнямбал фестиваль икымше гана, «Многоликая Россия» фестиваль Российыште нылымше, а Марий Элыште тыгак икымше гана, 15 гыч 32 ноябрь марте онлайн йӧн дене эртаралтеш. Садлан тиде гана участник-влак вашлийын, пырля ик сценыште выступатлен огыт керт. Но онлайн участник-влакын чотыштым эшеат шукемден. Вет тора корным кудалышташ огеш кӱл, а лачак видеоверсийым фестивальыш лукман. Видео выступатлымаш республикысе шанче методика рӱдерын YouTube каналыштыже вераҥдалтеш.